Le rapport est le même entre un verre d'eau et un verre de vin qu'entre un tablier de toile et un tablier de cuir. Sans doute est-ce par le tanin que le vin et le cuir se rejoignent. Mais il y a entre eux des ressemblances d'une autre sorte, aussi profondes. L'écurie, la tannerie ne sont pas loin de la cave. Ce n'est pas tout à fait de sous terre qu'on tire le vin, mais c'est quand même du sous-sol, de la cave, façon de grotte. C'est un produit de la patience humaine, patience sans grande activité, appliquée à une pulpe douceâtre, trouble, sans couleur franche et sans tonicité. Par son inhumation et sa macération dans l'obscurité et l'humidité des caves ou grottes du sous-sol, l'on obtient un liquide qui a toutes les qualités contraires, un véritable rubis sur l'ongle. Et à ce propos, je dirais quelque chose de ce genre d'industrie de transformation, qui consiste à placer la matière au bon endroit, au bon contact, et à attendre un vieillissement de tissu. Le vin et le cuir sont à peu près du même âge, des adultes, déjà un peu sur le retour. Ils sont tous deux du même genre, moyenne cuirasse. Tous deux endorment les membres à peu près de la même façon lente. Par la même occasion, ils libèrent l'âme. Il en faut une certaine épaisseur. L'alcool et l'acier sont d'une autre trempe, d'ailleurs incolores, il en faut moins. Le bras verse au fond de l'estomac une flaque froide, d'où s'élève aussitôt quelque chose comme un serviteur, dont le rôle consisterait à fermer toutes les fenêtres, à faire la nuit dans la maison, puis à allumer la lampe, à enclore le maître avec son imagination. La dernière porte claquée résonne indéfiniment, et dès lors, l'amateur de vin rouge marche à travers le monde comme dans une maison sonore, où les murs répondent harmonieusement à son pas, où les fers se tordent comme des tiges de liseron sous le souffle émané de lui, où tout applaudit, tout résonne d'applaudissements et de réponses à sa démarche, son geste et sa respiration. L'approbation des choses qui s'y enlacent alourdit ses membres, comme le pampre enlace un bâton, un ivrogne un réverbère, et réciproquement. Certainement, la croissance des plantes grimpantes participe d'une ivresse pareille. Ce n'est pas grand-chose que le vin. Sa flamme, pourtant, danse en beaucoup de corps au milieu de la ville. Danse plutôt qu'elle ne brille, fait danser plus qu'elle ne brûle ou consume, transforme les corps articulés plus ou moins guignols, pantins, marionnettes, irrigue chaleureusement les membres, animant en particulier la langue. Comme de toute chose, il y a un secret du vin, mais c'est un secret qu'il ne garde pas. On peut le lui faire dire. Il suffit de l'aimer, de le boire, de le placer à l'intérieur de soi-même, alors il parle. En toute confiance, il parle. Tandis que l'eau garde beaucoup mieux son secret. Du moins, est-il beaucoup plus difficile à déceler, à saisir.